Kasia? Ale nie wali mu pałek, młody sam wie normalnie. Maciek, co się stało? Co się stało? Mama, gaga, Martynka, kocham cię! Martyna, ale wróć do mnie! I'm on me! Ale fajnie! I patrzyła! Laskotek na płotek i mruga, ładna ta piosenka niedługa. Kipa! Dobry, wesoły kostek, czym mogę pomóc?